Ñaime hína tembiapópe jaikuaávo mba'épa oĩ indígenas ojedesalojá va'ekue kuehe amo comunidad 15 de enero pe zona de Nueva Toledo Caaguazú departamento-pe. Ñañemboetamíta karai Santiago Sosa ha'e líder de esta comunidad indígena del pueblo Ava Guarani. Don Santiago, eh, kaseamína hína la pende situación ko'ág̃a moõ peime mba'e pejapo hína. Importante la ne ne porandu ha buenos días la quiero ver compañero ha alegadamente ko'ápe osucede siempre la ha'e la pueblo desprotegido jamás entonces la pobreza oĩ ko Paraguáipe mba'éichapa ojapo hikuái la atropello la a la comunidad indígena ndaha'éi ko'ápe año entero jaikuaaháicha oúva ojapo hikuái la ore ro'e ko'ápe ha'e la terrorismo del estado porque ou oremombapaite ha oreatropella oitypaite la ore róga ohapy ko'ág̃a opyta che gentekuéra che miembro de la comunidad opyta sin nada mba'evete otopa hikuái ni orekomimíva oĩta oguerahapaite herramienta oitypa ore róga ohapy ore animal mimi omondapa hikuái ha taikuchilla okanea hikuái ogueraha hag̃ua la ore miembro de la comunidad ha umíva la iquiteterei oikuaa la comunidad indígena 15 de enero distrito de Nueva Toledo departamento de Ka'aguasu. Don Santiago, Don Santiago ha la lucha pe peguerekóva upéva hína pe yvýre, ekasami mba'éicha hína, pápa peẽ pekonsidera mba'eichagua yvy hína pe pelucháva upéva. Sí, ore kóa ko territorio central ha'e voi ore mba'e ramo año año 60, 68 medio territorio central aldea de 180 familias, pero supuesto compradores alemanes que era hína Martín Seco ojeguáta apu'a ojeguáta michĩmi 658 hectáreas ha upe rupi la omboipapa lo mitãme ha ko'ág̃a ore 2009 roprocura orrecupera ore territorio ha upe área hína la ha'e hína la oencaminaba la tabaco ha'e hína la Inder ha Ili la ore ha'e hína 49 37 guata ayer ha ore ore hína oreindica hína 1000 hectáreas jey la orecupera hag̃ua ore área indígena ha upéva ári la olucha ogueru hína amo a partir 2009 guive compañero. Ha mba'éicha mba'éicha oguata la pende expediente o la INDI ha la INDER piko omomba'e térã nahániri? Ndépe rog̃uahẽma último hína 2013 pe osẽ peteĩ resolución que oikuaa medición ha'e tierra fiscal. Ha según la documento ha 2015 pe certificante la jey la resolución de favor de la dictado de favor de que judicial ha ropyta upéva upéva ndoikói nunca. Ha opyta la ite'ypekuéra ha nunca ndojapói ha ndojapomo'ãi ha hasta último ko'ág̃a uno ore atropella jey oremonde oremosẽ pase'ái pero norosẽi chuguikuéra ápe porque roinstala jey ore comunidad ha taikuchí oitypa ore róga ha perjuicio enorme ojapóva ha'e atropella la comunidad indígena opa la ñande autoridad nacional la ojapóva ha'éva la ore roconsidera kua como terrorismo del Estado. Sea la ro'evéva ha peteĩ familia humilde como indígena ha'e más desprotegido oĩva ko Paraguay la sociedad apýpe. Ore ro'e ahí la, la grupo de EPP ouha ore porque la grupo de EPP ha'e la osẽ poder del Estado, la ro'éva. Ha mba'éichapa ojapo atropello ivaietereía ha avasallamiento la ojapo hikuái. Don Santiago, mboy familia peẽ peime upépe? Roĩ 45 familia. Ha censado? Censado. Mboy mitã pe nemandu'a mboy, o sea, la... Más o menos 100, 150 cada mitã. Ya. Bueno, entonces peime hína ko'ág̃a Kapayýpe pe 15 de enero renondépe. Calle pe pio. Sí, ropytapa de comunidad. Ya. Bueno, algo casa semieva mba'e chupe? Claro, hína la urgencia interesado ojapo la presidente índice solucionar ko problema. No después inmediatamente ya estaba lo está tranquilo, ahora ni ahora molestar empresario, coquero, ya a ver nada, porque oĩva con la mano se la documento legal, ojapo 2010. Ah, oye, urgente del presidente índice pero no, después ahí la como el presidente o añetero o pueblo originario de una a la oye ha inmediata la la sociedad una familia Néi. Aguyje nde don Santiago. Peẽ ava guarani? Mbya guarani. Mbya guarani. Bueno, néi. Sí, mbya guarani. Aguyje nde don Santiago. Oye, tema, gracias la llamada. Néi. Péicha ñañemongeta hína kuri Santiago Sosa, ha'e líder de la comunidad indígena 15 de enero, opytáva hína pe zona de Nueva Toledo, Ka'aguasu departamento, pueblo Mbya Guarani.